Got a ticket to ride, and now my energy's rising. I just have to feel alive. Jetzt sind wir gerade am Brig, am Weihnachtsmarkt, und Sophie ihre Geburtstagsspiele heisst Out of Mind. Ja, ich würde sagen, wir lassen uns überraschen. Wir haben alle drei keine Ahnung, was es ist. Aber Out of Mind gehen wir jetzt spielen, oder? Achtung, fertig, los! I just have to feel alive. Just have to feel alive. I've got a ticket to ride, and now my energy's rising. I just have to feel alive. Just have to feel alive. Get on board our train, don't hide. Join this movement, join this ride. All together to the brand new. Es hat noch nicht angefangen, aber es ist jetzt schon richtig geil. Die Organisatoren, der Hammer. Es gibt warme Wein. For humanity. Also Team Trieste, habt ihr gehört? Es hat noch niemand den höchsten Punktzahl erreicht. Achtung! Fertig! Los! I got a ticket to ride, and now my energy's rising. Und drei Personen, die für den Betrieb der Feierlichkeiten zuständig waren, schienen wie vom Pech verfolgt. Die Menschen I just have to feel alive. Just have to feel die ihr euch für dieses Abenteuer versammelt habt, nicht And now my energy's rising. Also, wenn ihr wisst, ich stehe zu meinen Fehlern. Und volle Punktzahl haben wir schon nicht erreicht. Ja. Den letzten Rätsel haben wir nicht können lösen. Du hast versaut. Ich? Ja. Ich habe gar nicht mitgemacht. I just have to feel Im Spiel inbegriffen dürfen wir immer wieder gratis Glühwein holen. Ich liebe das Spiel. Herrlich, herrlich. Kümmerte sich um die Lampenpracht, ein Knistern, ein Funken, ein Blitz und ein Schrei. Ich muss im Fall bisseln. Jetzt nicht, es wird gespielt. Just have to feel alive. Und jetzt müssen wir wieder den nächsten Partner suchen. Irgendwo da. So. We stand together. Ja, jetzt haben wir halt nicht ganz volle Punktzahl erreicht mit 10.000 Punkten. Aber da, dabei ist alles, wir sind zufrieden. Pommes frites essen, was meinen wir dazu? Gute Sache. Ja. Empfehlen wir, oder? Ja. Jeder, der im Brig ist, sollte unbedingt ein Rätsel machen. Es ist schwer. Übrigens, die anderen zwei sagen nicht mehr, wir sind im Essen. Tönt doch liken, tönt doch abonnieren, tönt doch kommentieren. Aber vor allem, den Link zum Mind Games findet ihr unten in der Beschreibung. Ich wünsche euch viel Spaß und nicht mich wundern, wer es auch noch macht. Schreibt in die Kommentare, wenn ihr auch geht. Weil mega spannend. Lohnt sich. Tschüss zusammen, danke fürs Schauen. Du, aber der mit dem Zimmerschlüssel, der check ich jetzt noch nicht. Und du? Gell? Ja, auch nicht. Nein. Zimmerschlüssel. Also, Irgendwie haben wir es geschafft, aber nein, keine nein, Ahnung, nein, wie das Zimmerschlüssel haben wir eben nicht geschafft. Haben wir nicht richtig. Das ist das Einzige. Also Zimmerschlüssel haben wir gar keinen Punkt geholt. Geht. Nix. Ah. Nix. Seht ihr, wie es so viel anschießt? Gar nicht. Come follow me, hey. Tell them to take this train ride with me, you'll see. I just love our unity, yo, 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 yo. Celebrating diversity, hey.